Donc, azul fell-awen, aql-aɣ deg yiwen n restaurant, l'auberge des Templiers. Excusez-moi, vous allez prendre de l'eau plate ou de l'eau pétillante ? De l'eau plate. De l'eau pétillante. Lui, c'est l'eau pétillante. Ouais, l'eau pétillante. Merci. Amek tteqlaben tura? C'est tout ça. Akka, arraw n Ɛisa. Restaurant des Templiers. Auberge des Templiers. Arraw n Ɛisa i ɣ-d-iɛerḍen. Tura Europa, d temɣart-iw. Aql-aɣ akked warraw n Ɛisa, attan teččur la salle. Ula d akk, on est très, très bien accueillis. Bɣiɣ ara d-filmiɣ, axaṭer ẓram amek, on sait jamais. Le menu, ickit, le foie gras, a sidi, akk dagi. Voilà, wagi d arraw n Ɛisa, ma kunwi inselmen, s taqendurt. Mačči d tameɣra neɣ d ayen, as kan akkagi, parce que qrib la fête de Noël. Win i ttɛaraḍen. Voilà. Lkisan. Hada lkisan dagi. Wagi d aman waqil. C'est à peu près le seul, mais alors, faut vraiment travailler la photo, je vais la faire. C'est un plaisir, hein. Acu ad d-rnun après? Hein? C'est ça qu'il faut que je fasse cuire. On fera peut-être servir à 16 heures, hein. Non, il faut que je sorte. Non, c'est vrai qu'il faut que je sorte le foie gras au congèle. Voilà. Le foie gras.